Mak, mak. Lah, kan ka siko. Ko, be, kiang. Ha, tu ah. Tadi tu kan patah saparo di ateh. Apo nan mambuek patah saparo di ateh tadi? Itu, kaki ayah ni pindah, maksudnyo tu. Ini dari. Iya, dah. Pindah ke dia. Oh. Di kita ada kegiatan ambek, pecah ni. Ha. Iya. Kok tadi ko mode ko, Cak. Ka mode ko tibo tadi. Yo kan? Nah, bisa ko, ko sabalun lakek, ambiak ko, pacik tangan ayah ko. Tangan ko pacik, ah. Yo. Ah, be tas baru langsuang jang. Ah. Kan tu, Pak. Lah. Iko, tangan ang liak. Tarik, tekan tadi. Baik tu. Nah, kalau dilarian ka lagi, dah, masuak atas bawah. Lah, kalau jaleh dipaciknyo, Pak, tinggal manarik iko. Ha. Ha. Nah, lah liak. Ka sabalun dipatahan, kalau dipatahan, ndak boleh doh. Iko tasarah kama lari lai. Bisa lari kamari. Lah, bisa lari kamari. Ha. Tangan tarik. Tarik ko liak, tarik. Ha. Lah, tarik liak. Kanan. Ha. Pambuluihnyo. Kalau nyo lah. Ha, bengkokan ko. Lah, setelah ko bengkok, tergantung kondisi awak, tibonyo model ma. Banyak patah saparo ko ka dibuluihan. Patah saparo tu harus dibuluihan. Banyak tadi tu. Hah? Banyak pambuluihan. Iyo, banyak pambuluihan, banyak. Ko diagiah lah tampung. Iyo. Iyo lah, lah, cek. Nah. Duo tadi tu. Iyo, tarik. Ditarik tangan itu. Tapi tangan aku tu. Kan gini, ha. Ha. Ha, tu ah. Ya. Yang bawah tu. Itu kan banyak larinyo tu. Ya. Bengkok jadinyo. Ha, tu. Jatuah badan agak. Ha, bisa jo. Tendang pahanyo. Bengkok capek tangan langsung dah. Dah, di bawah lah, di bawah. Pegang tangan aku ni dulu. Ha, dah. Ndak itu doh. Ini jatuh kau, kau kan paha belakang. Ya. Kan ko kan. Ha, ko. Ko kan. Pacik ko. Ko naiak. Jadi nyo capek. Gila gak? Ha. Capek. Iko lai untuang capek, tibo ko. Masih capek di bintainyo. Kalau ndak di bintainyo, kanai. Ha, pas ko ambuek refleks, ha, di bintai ko capek. Sasaan ko. Kan ko tu. Bisa ko apo? Lah, kalau model ko caro. Ni kian cek lai. Ah. Dapat baju putih, tapi warna emas. Ah, sangkiang tadi, model tadi lah. Yo. Ha, tu. Itu agak. Ha. Tahanlah kaki tu. Oh, iya. Ya, ha, tu. Ni.